Welcome back to my channel. Hari ini aku bikin martabak lenggang rasa fla coklat. Ingin tahu cara bikinnya? Ikutin aku terus ya. Bahan-bahannya antara lain 150 gram tepung terigu, 150 ml air, 3 sendok makan gula pasir, 1 buah telur, terus 1/4 sendok teh vernipan, terus 1 sendok margarin yang udah dilelehkan, ditambah 1/4 sendok teh garam. Cara bikinnya, kita masukkan tepung terigunya, terus gulanya, terus telurnya, terus vernipannya 1/4 sendok teh. Ini mungkin tinggal 1/4 sendok teh aja kita masuk. Ini nanti kalau udah mau diadunin, dan kita masukkan airnya, terus kita aduk sampai rata semua. Kalau udah tercampur rata, lalu kita diamkan selama 1 jam. Bahan-bahan flanya antara lain 1 sendok makan blue band, 2 saset susu coklat kental manis, 1/4 sendok teh vanila, 60 gram tepung kanji, 40 gram gula pasir, 250 ml air, dan 1/4 sendok teh garam. Cara bikinnya, kita masukkan tepung maizenanya, gula merah, gula putihnya maksudnya, terus vanili bubuknya 1/4 sendok teh, garamnya 1/4 sendok teh juga. Terus kita masukkan susu cairnya, dan kita masukkan 1 sendok makan margarin, dan airnya kita masukkan, lalu kita aduk-aduk, baru kita nyalakan api, lalu kita aduk dan kita nyalakan api. Kita aduk-aduk terus sampai kental. Dan ini udah mulai mengental, kita aduk-aduk terus sampai rata mengentalnya. Kalau udah kalis, lalu kita angkat, kita matikan apinya, terus kita taruh ke mangkok, didinginkan dulu. Lalu kita dinginkan dulu, teman-teman. Setengah 3 jam, lalu kita masukkan margarin cairnya, lalu kita aduk. Lalu kita panaskan teflonnya dengan api sedang, dan kita aduk, lalu kita masukkan adonannya. Kita tunggu sampai matang. Lalu kita kasih flanya, fla coklatnya. Dan kita taruh
di cetakan. Setelah ini lalu kita potong. Lalu kita taruh ke cetakan pastel ini dan kita kasih pelanya. Terus kita tekan. Biar kelihatan rapi, yang agak kepanjangan kita potong. Dan semua adonan dibikin gak pas. Dan ini hasilnya martabak lenggang rasa pandan fla coklat. Bikinnya gampang dan praktis soal rasa. Jangan ditanya lagi. Mantep dan endolatos. Selamat mencoba.